الله وبركاته. Aziya 17 tarík, 5 mac, 2025. Ar Arobi tarík óiye de 1440 hijiri, mac óiye de 11, Zilkada. Zedún niki din dórmore muhábbot goré de báiyain ókkol asó, añí beggún loiyóre mukátib, añí onorar bái Cék Burhán. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala añáráre sóiyi salamot raikké. Acá gorí de ki onora báiyaindóre yó Allah taala héfzo de amanor mazé rakíyore dinor, koumor, Arkanor zominor fikiror mazé Allah taala onoráre raga raikók, aró de asé montu mehénnotore barai loi zaibálla onoráre toufik douk. Allahumma amin. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala mumin ókkolor mehénnotore Allaye honótte zaya no goré, onorá noóile sób fiti gel. Onorá mehénnot gorí aiyór bout din óite loiyóre uggwá mozlum Rohingya koumore zulumottú najat dibálla bóliyóre onorá ar Arkanor zominor mazé azadi de amanore kayem goríbálla bóliyóre onorá mehénnot goríyóre aiyór. Zendilla onorá mehénnot goríyóre aiyór, endilla Arkanor zominor bútore e mujahid báiyain ókkole nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigire kurbani diyóre Arkanor zominor mazé janore hátot loiyóre mehénnot gorér. Allah taala onorár mehénnotor de moidanor mazé tará zeén zetará niki mujahidin báiyain asé, tarár mehénnotor Allah zaya no goré. Onorá fiti gel só. Mehénnot goríyóre aiyór 2024 or lastottí Allah subhanahu wa taalattú erada óiye, morzi mubarek óiye, Allah taalattú hédmot loibálla mone óiye, Allah taala de asé e Rohingya Salvation Army, Arkan Rohingya Salvation Armyr Allah taala de asé asbab diyóre kuwot wala banaiye. Onorá Arkan hotá yad raikkó, Allah taala komzur ókkolore hámica komzur no raké. Zendilla niki komzurore hámica komzur no raké, endilla kuwot walare, pawar walare Allah taala hámaka har hálotor mazé pawar wala no raké. Allah taala kuwot walare komzur gorí fele, komzur walare Allah taala de asé kuwot wala bana, zendilla niki onorá dekór. Allah taala alhamdulillah añáráre Allar dinor hédmot gorí fariyum, Rohingya koumore zulumottú neraiyóre azadir háwa hábai faribálla Allah taala añáráre añárar hátor mazé, añárar hádor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, alhamdulillah, onorá dekór de noní, ki diye asbab diye, Allah taala de asé añáráre asbab diyóre Allah taala añáráre kuwot wala banaiye. Iín Allaye kobul goijjé de yíanor dolil. Allah taala añárar mehénnotore kamiyabi goijjé de yíanor dolil iín. Incáallah, muúntu no, yá zendilla Allah taala añáráre kuwot diye, yar baade zaiyóre incáallah, nasrun minallah wa fathun qarib. Yar baade de asé zaiyóre, kuwotor baade zaiyóre tomkin, kuwotor baade zaiyóre azadi, yíanor girós incáallah Allah pake añáráre banaibo. Yíanor mazé incáallah honó cók nai. Allah taala muminor mehénnotore honó hálotor mazé zaya no goré. Lekin ekkán hotá yad rakíba. Hár zomanar mazé nobi aláihis salatu wassalamor zomana óite loiyóre e foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto, hók jomator fúañti hámaka ki tákibo? Mukálifin tákibo. Mukálif táke. Añí onoráre uggwá mesal di, wakiya Fotiyar modorasar. Fotiyar modorasare bena óiye de Moulana Mufti Azizul Hok rahmatullahi alaih. Ibá óilde Fotiyar modorasar bani. Fotiyar modorasar de asé beca beci mukálif ókkol accíl. Ekdin Fotiyar modorasar mazé oindóra diye mukálif ókkole. Sónor sani Fotiyar modorasar age accíl de, sónor sani kuthón accíl. Zettór mazé Fotiyar modorasa zoler, zedún niki mudarrisine keram ókkol accíl beggún háder. Zibá niki bani asé Mufti Azizul Hok sáb, ibá bóle añcér. Tó huzur ókkole hoódde, yá tó añárar uore musibot aiccé, porecani aiccé, añárar modorasa foijjonto fura di félar, one kiyólla añcér? Hoódde no, añí háñcir de kiyólla hoi faro né? Yián Allar emtehán. Zeddúr oinor zilha uiththé, eddúr incáallah Fotiyar modorasa kuthá eddúr óibo, ek tala, dui tala, tin tala, zeddúr oinor zilha uiththé, héto eddúr foijjonto hoódde Fotiyar modorasa thala óibo, yián añí dekír. Etolla hoóde añí Allar de asé nusrot dekíyore, añí de asé Allah taalar torfótti fotá de nusrot dekíyore, añí háñcir de. Yián porecani no, porecani baade mukálif ókkole porecani goille hók jomaat kamiyab óibo de. Mukálef ókkole zeto mukálefoti goríbo, eto hók jomat muúmikká baribó, eto hók jomator mazé Allar nusrot bec aibó, Allah taala de asé Allar rahámot bec aibó, etolla hoó de añí háñcir de. Mor báiyain, incáallah, biiznillah, zibá Arkanor zominor mazé fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár kurbani, ibár mehénnot Arkanor zominor mazé foijjé. Allah taala ibár mehénnotoré kobul goríyaré Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadir kas zibá asé, alhamdulillah, usú ói giyói. Zedún duniyar goru muc ókkol asé, zeilla gasóre háito asé, ar hái no faribó, incáallah. Onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, gula ibá de asé Allah pake zibá gas lagaiyé, añárar fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá gas usú ói giyói. Ibáre ar goru sóole honódin hái no faribó. No kafer ducmone ibáre hótom gorí faribó, no musolman ducmone, incáallah, gas ibáre hótom gorí faribó. Gas ibá usú ói giyé de, Allar musul gorí diyé de. Onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, dini gurufar mehénnotor zoriya, Allah taala gas ibáre unca gorí félaiye. Incáallah, ful hóra, ibár mazé de asé, gula ókkol, azadir gula ókkol, incáallah, doriyaré aiyér, onorá dekór de noni. Allah taala de asé onoráre aró ham iyanor mazé mozid toufik douk. Incáallah, onorá hotá yián yad rakíba, arekkán hotá ki hoibar one? Mumin hoó de ibáttu duniyar mazé hálot loiyóre mukabela gorá foribó. Hálotor muúntu, duniyar hálotor muúntu norom no óiba. Zettór mazé añára norom óiyum, hoó de duniya kutta somajhkar hoó de lat maregi. Tuñí zettór mazé duniyar hálotoré dhoraiyóre tuñí fissá zaiba goi, hoó de tuáñre kutta buzíyóre duniyaye lati maribó. Zettór mazé hoó de mumin hoó de ibá Allar uore tawakkul gorí, yakin goríyóre, imanoré kamel goríyóre tíaibó, hálot loiyóre mukabela goríbo, muckilat loiyóre mukabela goríbo, hoó de duniya sher somajhkar salam karegi. Duniyaye tuáñre bak buli tháiyóre tuáñre salam dibó. Hoóñtte salam dibó de duniyaye añáráre, añára zeéñtte hálotor muúntu, muckilator muúntu, emtehánor muúntu añára dóri dóri tíaiyum. Añáráre bak buzíyóre beggúne salam dibó de, salute maribó de. Añára to himmot arai felaiyum, añáráre ki buzíbo, buzdil buzíyóre, añáráre duniyaye lati maribó de. Alhamdulillah, añára honnán así na, añára janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár guruf. Añára bagor sób bak. Alhamdulillah, etolla na aijja, nota raijja etolla na aijja, añárar alhamdulillah, Allah taala de asé fura duniyar dilor mazé ARSAr jomaat ibár muhabbot gola diye lage, fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot gola diye lage, kiyólla dite hoibar one? Onorá yó mozbut asó, alhamdulillah, moidanor mazé zibá niki jeneral asé, ibá yó mozbut asé, moidanor alem ulama ókkol mozbut asé, moidanor de asé mujahid ókkol mozbut asé. Etolla Allah taala de asé añáráre salamor ki banaiyé de, misdak banaiyé de. Duniyaye añáráre salam gorér de. Aijja fura Rohingya koum añáráre salam gorér de kiyólla? Añárar sadakot, añárar soccai, añárar kurbani, añárar mehénnot, añára fura koumor lidar janab Abu Ammar Jununi, ibár mehénnot, ibár de asé dindari, ibár wafadari, ibár soccai dekíyóre, aijja fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot, ARSAr de asé amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár muhabbot dilor mazé dai diye zano né? Aijja beggúne de asé hañder de noni, sókor faní felar de noni, kiyólla? Hakikot dekíyóre, sadakot dekíyóre. Onorá noile uána zao na. Hone giya gorí de na, hakikot koi de. Aró ki zoman nai né? Bout bosór óite lagiyóre Rohingya koumor sókor faní musibálla, hók loi dibálla, dec loi dibálla, azadi loi dibálla, iín hoçé ya? Arkanor mazé asé né? Arkanor mazé ekzonor dó asé né? Onorá de no fún, onorá no dekór, onorá no fúnor. Hakikot koi de hoikká luwai fara de asé né? Honódin habosor de asé fúlottu fúcbo no fare. Gasór fúlottu fúcbo fare de. Allah subhanahu wa taala onoráre de asé hókkor jomator modotgar banaiyé, onoráre hókkor jomatolla buli mehénnot goriya banaiyé. Etolla Allah taala onorár mehénnotoré zaya no gorér, mujahid ókkolor mehénnotoré zaya no goríyore Allah taala añáráre kuwot diyé, Allah taala añáráre komzur no bana. Etolla mor muazzaz báiyain ókkol, mor muhtaram báiyain ókkol, zeto añárálla mukhalefot bec goríbo, mukhalefin bec neelibo, eto añárar uore Allar rahámot aibo, eto añára mumkin zai fariyum. Hók jomator fúañti hár zomanar mazé, hatta ki nobi ókkolor fúañti foijjonto mukhalef accíl. Noóile hók jomat hono hálotor mazé no óibo. Hókkor fúañti hámaká kitá goríbo, batel daga goríbo. Mogor hotá uáne yad raká goríbo. Bel uille kúa zagói. Zettór mazé fugottú bel ulibo, hókkor bel, oneggán batel ziniki kúa ókkol asé, hín oneggán miti zaibói, incáallah, Allaye miti di felibo. Háir, onorá yián buzí faijjó buli acá gorír. Arekkán ziyán niki onoráre yián hoilé Allah taala de asé ARSAr muhabbot beggúnor dilor mazé dháli diyé. Zendilla añáráre Allah taala amwal diye, asbab diye, endilla alhamdulillah. Zendilla iín diye, Allah taala añáráre zaga, zaga, zaga. Allah taala to añáráre ekkán, añárattú ekkán nollai bolla. Allah to ki óiye, erada mubarek óiye. Rohingya koumore najat dibálla Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé kobul ói giyé goi. Etolla zaga zaga añárattú fottekkan partor mazé, eilla Arkanor mazé 2024 or last ottí, eri añára beca beci mehénnot ókkol goijjí, zinor uore mehénnot goijjí, alhamdulillah, fuain aij tok ARSAr feda boniyóre, ARSAlla buliyóre, wafadar boniyóre, aij tok añárar sapotor mazé asé, añárar hemayotor mazé asé. Yar bade zere, eilla kemor mazé alhamdulillah, ulumar saite asé, mastor ókkolor saite asé, murubbi ókkolor saite asé, cabab ókkolor saite asé, fottekkanor mazé alhamdulillah, iín Allaye kobul goille duniyar mazé honikka rai no fare. Allar hukumore honikka rai no fare. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Allar meherbani Allattú zare mone hoó, Allah tare de de. Mogor Allar meherbanire, Allar dase, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Allah dito saile honikka ruki no fare, Allah no dito saile honikka diya bai no fare. Iín Allaye gorí de, alhamdulillah. Añáralla thaim ankorib incaallah. Añáralla suhulotor thaim, mujahid hoó de bolla añára yián yad rakíba. Mujahid hoó de bolla ziba muúntu din aibo, iba behétor din. Zeto din muúntu din ókkol aibo, iín behétor din ókkol aibo de, onora noile onno zaga ókkol só. Alhamdulillah, Allah taala de asé, onno zaga mazé ki hoitam bái, Gazza asé na? Allahu Akbar, añárattú edin hotá hoiyé de. Gazzar maiyafuaindor dilor bútore zeddúr iman asé, Gazzar gura gura masumor bútore zeddúr iman asé, ki hoitam, Rohingya koumor bura buri, Rohingya koumor uluma ókkol, itarar bútore zeddúr iman nai. Gazzar hudún maiyafuaindor borabor, gura gura fuaindor borabor to añárattú iman nai de, alhamdulillah. Ó Allah, ki hoitam iín. Etolla hoódde, mujahid ókkol ziba niki muúntu din aiyé, iba hoódde giyói de ibattú onora behétor din aiyé. Alhamdulillah, yá ARSAlla buliyóre, onora mehénnot goródde tolla, mujahid ókkole mehénnot goródde tolla. Alhamdulillah, Allah taala zedún niki zorurot ókkol asé, ki malor zorurot, ki maincór zorurot, ki siyasotor zorurot, ki kolomor zorurot, ki janor zorurot, zedún part ókkol asé, alhamdulillah, Allah taala añáráre beggín redi gorí gorí, Allah pake añáráre toiyar gorí gorí der. Iín kamiyabi. Iínore Allah pakor rahámot, iínore Allah pakor nusrot. Etolla mor báiyain, onora goto bosór mehénnot goijjó, e bosór onora dabol ottu dabol, hoek dabol onora kurbanir ziba mouzu asé, onora ibar mazé mehénnot goró. Kiyólla hoi faro né? Iba óilde hádisor mazé aiccé, "وتهادوا تحابوا." Zettór mazé añára sób uthár ekká loiye, uggúa óilde bosóror mazé uggúa mouka Allah pake de dibo. Idor kúci, añára kessú di fari de gile, añára kessú tarár dilore kúci gorí fari de gile, نور على نور. Manúic aró añárálla buli beca beci dua goríbo. Onora deikká zano né? Onorálla hodún dua gorédde, ki zaga zaga. E Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi. Añárattú taráre kessú dil kúci goríbolla hók no rakí añára. Añárattú kessú taráre diya foribó to, thaim ibar mazé. Hone barbar hoiddé no, bosóre ekbar. Kessú añára tarár dilor mazé zodi añára kessú di fari, hadiya di fari de gile, aró ARSAr ekkán muhábbot baribó, ARSAr ekkán de asé corafot baribó, ARSAr ekkán ahámiyot tarár dilor mazé aibó. Báiyain, añáráre zeddúr fare eddúr no búle, añáráre no fara. Iín añára hoñtté farim de, onora zin niki modot goré báiyain ókkol asó, onora zodi aró beci mehénnot gorí de gile, incaallah Allah pake yiáno fara laibo. Zilla pake, Allah pake añáráre amwal diye, gonimot diye, e Allah pake iín di faille, Allah taala onoráre mouka yiáno gorí dibo. Etolla onora ibar mazé dabol ottu dabol. Goto bosór 200 diyo, e bosór onora 500 do. E dun do incaallah añára maincóre kúci gorí faribán. Take manúic añárar ekká de asé kiyó fanar, maincór kolb ókkol añárar hátor mazé loi faribán, maincór dilor mazé añára goli faribán, ARSAr kobuliyot maincór dilor mazé aró beci morkuz óiban, aró beci dabol óiban. Onora kessú ibar mazé onora mehénnot gorí aré aiyó. Incaallah Allah subhanahu wa taala, إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allah pake de asé muhsin ókkolor ajorore Allah taala honotte zaya no gore, Allah taala de asé muhsinor mehénnotore Allah pake honotte zaya no gore, Allah taala kamiyab gore. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala onoráre ettefak de, ettefak de, ettehad óiyore, onora goto bosórottún e bosór 500 foijjonto kurbanir mazé onora de asé hissa loiyore, fura Rohingya koumor dilore, mozlumor dilore, ARSAr sób uthár ókkolor dilore kúci goríbo buli aca gorir.